Go̱o̱rɛ ɣöö bä kɔn ruac ji̱ nɛnɛ kä bɛ la nhiamdan inɛ. Ti nak kɔ kɔn a tämɛ kɔn Nuäärä ro̱o̱lan. Cikɛ naath ɛ nɛk mëëdan mëë ŋot dhɔran kɛ mi gɔaa. Tin ci tuɔɔk a tämɛ ti nak kɛ na ciëndan kɛ jiääk kä ɣöö ci kɔn jiääk kɔn Nuääri. Nak kɛ naath a tämɛ ro̱o̱lan. Kä tɔ̱tɔ̱ mëëdan kɛ nyin ŋa̱t kä kɛ nyin malä. La ka liɛp kɛ gaat, especially nhial a la dɛm. Nhial a naan ɛŋa mi dee jɛ mi a piak ɣöö derɛ gaat näk. Mi la cɔl kɛ mi̱i̱t in daan ɛŋa mi dee jɛ a piak derɛ gaat näk kiɛ derɛ naan näk ro̱l Nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ ɣöö mi̱i̱t according to the Bible a wa ɛ sign kɛ näk ëë ci Kuoth naan näk kɛ pi̱w kɛ jɛ kɛ early during the Noah. Cuɛ mi̱i̱t cu la nhial kɛ ɣöö nhial mi dee naan näk bɛ mi̱i̱t ɛmɔ bɛ la nhial. A jɛn tha̱a̱ŋ jɛ ŋäc kɔnɛ. Thilɛ mi̱i̱t nhial mi näk na a tämɛ näk mi̱i̱t nhial na ro̱l Nuɔ̱ɔ̱rä. Thilɛ nhial, nhial ilɛ nɛ ya kɔŋ mëëdan kɔn bɛ rɔɔni mëë kɔ kɔn dhɔl tiɛtni mëë kɔ kɔn gaat. I̱ nhial lo̱o̱ dɛmni dɛmni bi ji̱ kiɛɛr ben bi na ben piɛth kɛ many tamni te ɣɔɔc. I̱ nhial lo̱o̱ dɛmni bi gat mi ka̱n pua̱a̱k kɛ more than one month bɛ wä pua̱a̱k rɛy nhial. Kä bi yɔɔ mi lɛl cäŋ ɛ lɛp bi yɔɔ kä dɛm nhial ba wä nɛnɛ. Dɛm nhial kä lɛp cäŋ i̱ yak gat dieth i̱ tiɛɛ mi cɛ lɛl ɛ dɔk guɛk kɛ kɛn tiɛɛ ŋa̱c ɛ mëëdan. Ɛ tämɛ cɛ tuɔɔk ɛ ɣöö nhial ro̱o̱l Nuɔɔrä näk ɛ na. Mi la cɔal kɛ mi̱i̱t näk ɛ na. Kä ŋu ɛ jɛn ciaŋ jiääk ɛn ci tuɔɔk ciëndan. Ciaŋ jiääk ɛn ci tuɔɔk ciëndan ɛn ci kɔn rɔ lät kä mi gɔaa kɔn Nuɔɔri. Mɛn ci buɔth kɛnɛ ciaŋ jiääk mɛn tɔ kɔn ti dik. Ci Kuoth ɛ ci guic ɛ nɛy ti thilɛ mi go̱o̱r kɛn kɛ a ŋuath kɛn liɛliɛn. A jɛn mi ci lia̱a̱ mi ci dee ben näk ɛ kɔn ɛn täämɛ. Ti ci na näk ro̱o̱lan näk kɛn kɔn ɛn täämɛ pa̱ny ro̱o̱l Nuɔ̱ɔ̱rä kɛ ciaŋ jiääk. Kɛ ɣöö mac kɔn rɔ, kɛ ɣöö luny kɔn rɔ wal, kɛ ɣöö nyir kɔn rɔ. Lom kɔn nyiee na baaŋ, lɛl kɛ ŋu baaŋ, lät kɛ ti jiäk tëë diaal tëë kɔn tëë la puɔ̱c kɛ na, we are doing them. Ci ciaŋ mi jiäk cɛ cu kɔn ti dik rɛy Nuɔ̱ɔ̱ri kɛɛliw. Cɛ cu kɔn ti dik, näk kɔn rɔ kɛ mac, näk kɔn rɔ kɛ mut, näk kɔn rɔ kɛ rɔ̱dan, yieth kɔn kɛ kumɛ, Nuɔ̱ɔ̱ri kɛ rɔ̱diɛn. Nakä kɔn ɛ nhial, nakä kɔn ɛ yiel nhial, nakä kɔn ɛ mi la cɔal kɛ mi̱i̱t. Ci riɛk ɛ di̱t ɛmɛ mɛ ci tuɔɔk kä Uganda mɛ, mɛ ci gaat da̱ŋ 13, mɛ cikɛ näk ɛ kä refugee camp. Mɛ yikɛ näk ɛ kä refugee camp, riɛk ɛ di̱t ɛmɛ, gaat da̱ŋ 13. Ti runkiɛn känɛ jɛ kä 17 years old. A wä piny kä 0, a wä piny ni kä 1 year old. Ca kä näk ɛ nhial mi ci dɛm mi tekɛ maar. Refugee camp ɛmɔ cärɛ mi la ja cɔal kɛ di ɛ nɛy tin kɔn ɛn ciɛ gɔ̱a̱r raar wanɛ mɛ kä Uganda. Cɔalɛ Palabek, Palabek, Palabek refugee camp kä Northern Uganda. Ca gaat Nuɔ̱ɔ̱rä da̱ŋ 13 ca kɛ näk kɛ nhial mi ci dɛm. Nhial ëë la kɔaŋ kɛ gaat. Nhial ëë la dho̱li ja kɔɔŋ. Duŋ malä, duŋ tɛth kä lɔaac. Bi gat mi ka̱n puaak bɛ puaak. Inɔ, ka̱ny nɛy rɛydɛ. Ɛ tämɛ cɛ tuɔɔk ɛ ɣöö ci gaat wä rɛy nhial ɛ tämɛ pa̱ny. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ dee kɔn cu ŋa̱c thi̱n kɔn Nuɔ̱ɔ̱ri ɣöö nɛ Kuoth ci lɔcdɛ tɛth kɛ kɔn. Yɛn dee den gua̱a̱ Kuoth ɛ rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ ci lɔcdɛ tɛth kɛ kɔn kɛ ɣöö ti̱ti̱ cikɛ kɔn dee näk kɛ nyin malä ti la liɛpkɛ. Nhial ba jɛ liɛp kɛ ɣöö bi na piɛth kɛ jɛ. Nhial ba jɛ liɛp kɛ ɣöö bi juaac diaal bikɛ dony. Bi juaac diaal bikɛ dony, bikɛ dony, bi ɣɔk laak inɔ, bi ɣɔk wä ruel, bi ɣɔk ba green kɛɛliw, bi lɔc na tɛɛth, bi dhɔl wä rɛy tɔ̱ɔ̱rä, wä kɛ mi̱th kɛ ci buɔ̱nyni, wä kɛ mi̱th kɛ ŋunni, thoŋ adini, tin diaal tin ci lɛɛl, ɛmɛnɛ dɛy niep mëë dal ka camkɛ. A tämɛ cɛ tuɔɔk wä thilɛ gat mi wä rɛy nhial a ta̱a̱ pa̱ny. Kuakɛ lɛ guic kɛn gaat ti tieth ɛ ca thuk ti ɛ nhial mi ci dɛm. Cia jɛ ŋa̱c bä kä kulɛ wän kɛ nɛ kulɛ tuur cɛ tuɔɔk ɛ wä mi̱i̱t nhial mi wa ca nɛn ɛ wa näk ɛ na. Mi ciɛ lar i̱ mi̱i̱t nhial ɛ wa pin a puɔ̱t. What happened? Well, ɛ jɛn question dee kɔn rɔ kulɛ thiec kɛ jɛ. Ɛ ciaŋ jiääk mi tëëdi ci kɔn ɛ lät kɔn rɔ̱dan kɔn Nuääri mɛ ti̱ti̱ gɔw ti la Kuoth ka ŋun mëëdan ala nyin malä. Cikɛ rɔ tään ɛ ta̱a̱ pa̱ny cika ti nak ɛ kɔn. Yes. Ɛ ciaŋ jiääk ɛnan ɛ canɛ pieth rɛydan. Mɛn ci kɔn rɔ lɛ nhɔk kɔn rɔ̱dan ɛn tämɛ. Mɛn nyiir kɔn rɔ kɛ ci ce̱tkɛ nyɛl puɔ̱t ma kuëëk ni mi ŋa̱th kä tɔŋ iliɛm. Mɛn guɛcɛ ni ji̱ lia̱a̱. Ci ji̱ luaak Kuɔth diaal ti la pa̱th thɔr tin dee Kuoth pal kɛ cuëër. Camkɛ ni yio̱w rɛy luaak Kuɔth. Luɔmkɛ ni mɛ rɛy luaak Kuɔth. Dee yɛn ɛ guic ɛ ɣöö nɛ ta̱a̱ pa̱k ca kɔn näk ɛ tɔ̱ gɔw tɔ̱tɔ̱. Kuakɛ lɛ guic bɛ kɛ tieth ɛ ti bɛ naŋ account ti according to the thuk duëlikiɛn kɛn gaat ɛ ti. Gaat da̱ŋ 13 ti ca näk ti̱ni. Ɛ nhial mi ci maar kä Northern Uganda kä mi la cɔal kɛ Palabek, Palabek refugees camp kä Northern Uganda. Nɛy ti la cɔl kɛ Lou Nuäär tekɛ gak ɛ gaat diɔ̱k ti ca näk ɛ jɛ nhial ɛmɔ. Nɛy ti la cɔal kɛ ji̱ Mayandit tekɛn gak gaat diɔ̱k ti ca näk ɛ rɛy nhial ɛmɔ. Ɣän canɛ go̱rɛ bä ciötkiɛn bä kɛ kuɛn bä lɛl ɛ numbäriɛn. Kɛ ɣöö jɛ luany mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ ɛ ɣöö dee nhial mi ci maar mi la dho̱li a kɔɔŋ ni jɛ. Ɛ dɔ̱r a gaat näk. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Nɛy ti la cɔal kɛ ji̱ Mayɔam tekɛ gaat da̱ŋ diɔ̱k. Nɛy ti la cɔal kɛ ji̱ Lärä tekɛ gaat da̱ŋ rɛw. Nɛy ti la cɔal kɛ ji̱ Ruɔ̱p Kɔni tekɛ gat kɛl. Nɛy ti la cɔal kɛ ji̱ Kuc County tekɛ gat kɛl. Ji̱ Pangak tekɛn kɛ gat kɛl. The total gan kɛ gaat da̱ŋ 13. Ɛ kɛn ɛ kɛ run da̱ŋ 17 ɛ wä piny ni kä 0 age. Ca kɛ näk ɛ nhial mi ci maar kä Northern Uganda kä refugees camp ɛmɔ mi la cɔal kɛ Palabek ɔ. Ca ciötkiɛn ca kɛ jäkä kä lakin cän ciötkiɛn bä kuɛn. Kɛ ɣöö ɛ jiath luaac mi di̱i̱t mi go̱o̱r raan ɛ puc kä kɔn diaal kɔn gaat Nuääri bi raan wi̱cdɛ yi̱ guɔl piny ɛ riɛk mi di̱i̱t mi tëëdɛ tɔ dhɔɔr ɛmɛ. Cäŋ ɛ cä wä rol bunyni cäŋ ëë. Ma ci nɛ wäkä mi jual gɔp kulɛ 1 ɔ kulɛ 2 kulɛ 3. Mi ci nhial bɛ la nɛy diaal la wä dueli la guɛc kɛ ni nhial mi tëëkɛ mi̱i̱t nhial mi bëë. A wa mi̱i̱t nhial näk ɛ na. Mi̱i̱t ɛ naan ala kɔn na nɛɛn min te moc cirkɛ bɛɛr Ethiopia. A wa la rua yɔ̱t ɛ piny bɛ pɛn i̱ piny bɛ na näk. In my 55 years in life, ka̱n ɛ mi liɛŋ i̱ dee mi̱i̱t nhial i̱ derɛ na näk. Näk ɛ na kärɔ bɛ ji̱th kɛn. Jɛn ti tuɔɔkɛ ta̱a̱ pa̱ny alo ci maar nhial cikɛ na näk. Ɛ ciaŋ jiäk mi teti ci kɔn lät ɣä rɔɔdan ɛ kɛ ti jiäk ti teti canɛ la̱t tɔ. Mɛ ci lɔ Yecu Kritho raan Nadharɛth jiäk kɛ kɔn inɔnɔ mɔ. Krithiani, pathɔri, bicipni, evangelistni, dikɛnni, congregationni, the ordinary congregation. A raan wi̱cdɛ mëë car kɛ ti jiäk ti teti lät kɔn kɛ kɔn ɔ. Kɛ ɣöö lɛ kɔn a wä rɛy luaak Kuɔth a ta̱a̱ pa̱ny alɛ ɣöö ci wä pal i̱ dueerku. Wi̱i̱ pal i̱ mi dɔ̱diɛn go̱lä. A jɛn ci society duŋ Nuɛrä ca worse, ca worse place. A yiɛ duɔ̱ɔ̱r näk ɛ kɔn. Luc kɔn rɔ rɔ̱dan, duec kɔn rɔ̱dan mac kärɔ̱. Ci nath i̱ di̱t ɛ pay thuk rɛy lɔɔkä mɛ i̱ kɛ ri̱i̱c nhial mɛ ci pɛn mi ci nal ɛ nyɔk ɛ näk. Kuël ɛ guic bɛ. Thuɔ̱k ɛ kɔn ɛ ria̱th nhial i̱ diaal tin dɔ̱ŋ tëë ca naŋ ro̱o̱lan. Dɔ̱ŋ diaal tëë kɔn, dɔ̱ŋ diaal tëë ca päl i̱ kɛ 1970, 1980, kɛ 1990 tëë ca päl ɛ Leŋ Li̱ni, ca päl ɛ ji̱ Kenya, ca kɛ naŋ kä South Sudan. Wa kä jur ko̱naak ɛ kɛ. La duɔ̱ɔ̱r liɛl nyiman ɛ pɛn ɛ kɛn ɛ ni cop kä location ɛ wethin. Kɛ ɣöö thilɛ kɛ mi yual i̱ mechanic mi kukɛ lɛ rialikä. Rial ŋu kɛ kä. Kä pekni ɣöö ya muec kɛ gath a ɣöö bi liɛl nyiman wä pɛn yiëër bɛ wä pɛn rɛy pa̱a̱m. Ci na kɛɛr kɛ jɛ ci riath da̱ŋ di kulɛ pɛn ɛ te a pa̱ny kä South Sudan. Kä riath tin tiɛɛni ti kɔn ti la juɔrkɛ. Wäkɛ kä Makal. Wäkɛ kä Jɔŋley. Wäkɛ kä Pow. Wäkɛ kä Lɛr. Wäkɛ kä Rup Kɔni. Wäkɛ ni Gä. Wäkɛ kä Waw. Wäkɛ Boor. Wäkɛ ni Gä. Ci riath da̱ŋ di kulɛ pɛn. From the time ëë dan ɛ tuɔɔk ɛ ɣöö i̱ bi riath nhial i̱ bikɛ wä kä South Sudan kɛ cop kumɛ kädan. I̱ ba na wä deliver ɛ kɛn. Ci riath da̱ŋ di kulɛ pɛn ti ca na tim ɛ kɛn. Kɛ mɛn bi lɛ pɛn cɛ na näk. Nakɛ kɔn ɛ riey nhial. Näk kɔn rɔ kärɔ̱ kɛ mac. Nakɛ kɔn ɛ mi̱i̱t nhial. Nakɛ kɔn ɛ nhial mi ci dɛm. Nhial ëë gɔaa yɛ dan. Nhial ëë nɛnɛ ya puɔ̱ny inɛnɛ. Ami kä nhial dam ci lɔcda tɛth kɔn dhɔɔl diaal tɛ kɔn rɛy tɔ̱rɔ dämandan. Kä gal min te ku path inɛnɛ. Min ɛ wä thok waŋ kä Nyandiŋ. Ɣä min ci juac ku ninɛ ci jiɛn diaal cikɛ nyok. Ku lɔw rɔɔdiɛ ri̱t, ri̱t lɔw rɔɔdiɛ loc lɔw rɛy lɔɔkä. Bäkɛ rum kɛ thok waŋ adan. Ɣɔw te ni jɛn inɛnɛ ku bɛl ninɛ. Ii, ɛ lac kä Nyandiŋ nyɛ liäär nyɛ wuɔ̱r ban jal pay duɔ̱ɔ̱r. Ɣä i̱ nhial lo̱o̱ dɛmni dɛmni bi ji̱ kiɛɛr ben, ben a ben piɛth kɛ many tɛmni to̱o̱c. Ɛ lo̱o̱ nɛy tëë ci wä mac jɔk kiɛɛr a wa bi liɛl liɛl wä luny jɔk. I̱ nhial lo̱o̱ dɛm kuɛ cɛ ku yuat piny ɛ gua̱a̱mɔ mɛ kun i̱ ŋa̱rɔ. La gat ɛ käny ni raar köp bɛ wä puaak, bɛ wä puaak, bɛ wä puaak. Bɛ puɔ̱nydɛ kuac ɛ thäi. Mɛ ca nɛn ɔ bi ɛn wuɔ̱n ɛ ta̱a̱ pa̱ny derɛ ci rɔ kɛ wuɔ̱n cieŋ kuɛ kɛ duac kɛ mac kɛ 1940. Wuɔ̱n mi ca nɛn ɛ ta̱a̱ päl ɛ naar wä bar bi naar ɛ cuɔt ni piny. A moc naar ɔ kɛ mi la cual kɛ tɔ̱ɔ̱n nɔl wä naar ɛ jɛ ta̱a̱ pa̱ny. Kɛ ɣöö mi wëë wä ben ɛ nhial ɛmɔ ɛ ni mi cä bi mär bɛ liɛl naath ŋɔth. Mi wa wä nɛn ɛ mi̱i̱t ɛmɔ mi̱i̱t ɛ la nhial mi di̱t ɛnɛ bɛ liɛl naath ŋɔth kual ɛ guic bɛ. I̱ nhial lo̱o̱ dɛmni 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 bi ji̱ kiɛɛr ben, bi naath ben piɛth kɛ many tɛmni tɔ̱ɔ̱c. Bakɔ te thi̱n, bakɔ te thi̱n ɛn tiɛl cɛ ji̱th. Mi kɛn ɛ ji̱th ɛ nhial ci nɛ jiɛt rɛy nhial. Mɛn mɛ bi ciɛ man ni gɔ bi kɔ wä gaat bia duëël bi kɔ yɛ nɛk ɛŋu. Bi gua̱ndiɛn kɛ nyɔk ɛ lar ɛ kä puak ɛ kä puak. Yɛ liɛliɛn ɛ puak ɛ ki gɔaa ni wä yɛ nhial dam kä wä puak. Ba kɔ pa̱r ɛ nhial ɛ wanɛ mɔ. Kä yɔc cɛ lɛ wä piny kɛ nyuaar kä lɛp cäŋ wä cäŋ piny bi nɛy rɛ nyɔk ɛ muɔc kɛ diet dɔ̱diɛn. Ɛ? Inɛ nhial, inɛ ŋa̱t, i̱ cäŋ a lɛpni, nhial dɛm, nhial ɛ lɛp cäŋ, ɛ cäŋ, ɛ yak a dieth. Kun ɛ lɛ ŋa̱c di yak a dieth, ɛ dieth mɛ a nyɔk ɛ liɔm thin, ya lac kä nyan yɛ yɔr nyɛ wäär ban jal pac dhɔl, ɛ wun wärä. Ɛ? I̱ dɛm nhial ɛ lɛp cäŋ, ɛ yak a dieth ni, i̱ tëë mi cɛ nɛn, ɛ dɔk guɛk. Ɛn generation ɛmɛ ta̱a̱ pac ŋa̱c ɛ ja̱a̱ŋ kä diet ɛ tɔ̱. Generation ɛ cakɛ dapɛ, mɛ canɛ dapɛ. Ŋäc li̱el ji̱ man kɛ kɛn diet, gɔɔy kä ti diet ɛ gɔw ɛ ti ŋäc kɛn kɛ. I believe diɛ yɛ ŋäc kɛn tha̱a̱ŋkiɛn kɛ. Kɛ tha̱a̱ŋkiɛn tëë ti ca la lat ɛ kɛn ti ka̱n mi liŋ mëëdan ti dua̱a̱r te thi̱n wal. Gul kɛn ŋɔak ŋa̱c ɛ ɣöö tharam ŋi̱i̱ni kɛ ci ro̱l da̱k. Ci nhial tha̱a̱ŋ riɛk ɛ tämɛ ro̱l nuɔ̱ɔ̱rä mi cɛ mar. Nhial lɛɛdan ɛ la mar dɔ̱ŋ derɛ luak kɛl ɛ lɛl ro̱l lɔɔkä ba liŋ. Cikɛ lueek diaal. Ba wee ci nhial marɛ Gaa-jaak wa ca na näk luaak ɛn i̱ ca ɣɔ̱k näk inɔ. Ba wee i̱ gat kuɔth i̱ ca lɛ lɛl ŋu tɔ̱tɔ̱ la tuɔɔkɛ. But nɛ mɛn te a pa̱ny. It doesn't matter te yɛ raar bɛ lɛl wun ŋɔth a nhial. Te yɛn ŋu mi ji̱ mi̱i̱t ben ŋɔth a lɛl wun kuɛ lɛ guic bɛ. A ciaŋ jiääk mi te ci nuɔ̱ɔ̱ri jɛ. Kɔm mɛ cir kɛ rɔ moc kɛ riɛk kɛ di̱i̱t ɛmɛn ɛnɛmɛ. Riɛk kɛ di̱i̱t ɛ thilɛ kuoth mɛ luäk kɛmɛ. Riɛk kɛ di̱i̱t ɛ thilɛ kuoth mɛ luäk kɔn ɛ gar ci kɔn wi̱cdan bä car thi̱n. Riɛk kɛ nyier kɔn rɔ mɛ mɛ ci kɔn rɔ ja̱a̱p banɛ li̱i̱p a lɔrɛ. Kɛ ɣöö tɔ̱tɔ̱ kɛ ti jiäk ti canɛ la̱t. Kɛ ɣöö thilɛ ti ci tɔ̱tɔ̱ tɔ̱ dee kɔn näk. Mi thilɛ ti jiäk ti tekɛ society dan. Thilɛ nhial mi dee gaat näk. Thilɛ mi̱i̱t mi dee naan näk thilɛ jɛ. Ɛ a mi̱i̱t mɛ jɛ ben a ro̱l nuɔ̱ɔ̱ri mëë dan kä ŋuɔ̱ɔ̱r kä go̱o̱r kɛ nhial ba wä gar kä mɛ ci mi̱i̱t duɔ̱ɔ̱r tuɔɔk bä gar bɛ nhial ɛmɛ lɛ pen dɛm kä bɛ kä dee bɛl wac la lo̱k jɛ a go̱o̱r kɛ ni ɣöö ɛ mi̱i̱t ɛ rɔ woc jɛ ɛ nhial dɛm. But a tämɛ lo̱k kɛ net mi̱i̱dä. Lo̱k kɛ lur nhial mi ci wun. Kɛ yɛn wec. Wec mɛmɛ wa ɛ thuk ɛ lɔw ɛ bia thuk lo̱k ɛ lɔw yɛn ɛ mɔ ley ɛ kumɛ da̱a̱k ɛ jɔŋ ley. Ɛŋu ni bia thuk ɛ kulɛ thuk ɛ kɔn. Nuɔ̱ɔ̱ri thuk ɛ thuk ɛ kɔn. A mɛ nä kɔrɔ kɔrɔ. Mɛ nä kɔrɔ kɔrɔ ɛ yɛn tëëkɛ jiääk mi tekä tuaac dɔ̱diɛn gölä. Ɛn ci bɛ rɔɔn riɛkɛ ci tuɔɔk kä society danɛ go̱o̱rɛ car mi gɔaa. Mi ci tin gɔw dee la tekɛ kuɔth bɛ cikɛ rɔ luɔc ɛ te a pa̱ny nakä kɔn ɛ kɛn. Gɛɛr ɣöö dee kɛ kulɛ rial kɔn kä go̱o̱r kɔn car mi gɔaa rɛydɛ te kɔn kɛ problem. Kä problem dan cuarɛ jɛ bi underestimate. Ɛ nyir ti canɛ no̱o̱ŋ rɛy da̱ŋ ti. Cuäärɛ ca naŋ rɛy luaak Kuɔthɛ. Mɛ ca go̱r ɣöö ɛ luaak Kuɔthɛ tekɛ nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ bi yio̱w kulɛ jek. Cuäärɛ ci wä rɛy luaak Kuɔthɛ. Cuarɛ jɛ pär wee jɛ ɣöö ci kɔn Kuoth wä jakä business. Ci kɔn wä pal jɛ. Ci kɔn wä jak ni jɛ kä business kä ɣöö ba business ni ba rɔ jɛ ŋuak thi̱n. Mi ti kɛ kuayni ti ki̱n ni da̱ŋ rɛw bi yio̱w ti gɔw bikɛ jek. Mi ti kɛ congregation ni ti ki̱n ni bärɔw cɛ thuɔ̱k. Mi tëëkɛ union mi ca lɛl jɛ ben kɛ 10,000 cɛ thuɔ̱k. Ko kɛ 10,000 a tɔ̱ lɔ̱ŋ bɛ ram a ben kɛ 20 bir kɛ ala muc bɛ ram a ben kɛ 100 ala muc wakä wä kuɛn yɔ wä kɛ ri kɛ million. Ɛ bet jɛ du ji̱n gat ɛmɔ. Nhɔk ni jɛ. Ɛn pal ɛ dan ɛ pal kɛ Kuoth kɛ jɛ kɛ ɣöö ɛ ɣɔw tekɛ mal go̱o̱r kɛ ni ɣöö ɛ ɣɔw tekɛ mi cam kɛ rɛydɛ. Cɛ pathɔri cikɛ cua cuɛɛr. Ci ɣɔw cu tekɛ mi ti kɛ ti la cɔal kɛ men ɔm ŋööth ci piny thiäŋ rɛydan ti ca wal wä nööŋ kä Nigeria. La̱t kɛ naath ti kuec kɛ thariɛn lo̱k li̱el ni manikiɛn ɣöö ba riɛkiɛn bi kɛn kɛ thɔɔl. Ku kɛ lɛ ben guic ni riɛk bɛ rɔɔni dɔɔri tëëkɛ mi cɛ nɛn. Thilɛ mi ci liɛl nyimuɔɔr ɛ nɛn kɔn duɔɔr nɛn liɛl nyimuɔɔr. Bi kulɛ ben kärä. Käm ni thɔth thuɔɔr waŋ liɛl nyimuɔɔr raan mi jɛlɛ kɛ Kuoth ɛ puc. A Kuoth mi tëë dee bi guic ni nyin kä mɔ lo̱k liɛl nyiman ɣöö guic ɛ nyin liɛl ɔ yɛ son of a damn thing. Kɛn yɛn ɛ guic. Ci göök diaal cikɛ cu gak mɛ gaat ti tiɛni a ca wäthiɛn a ca kä geek. Cikɛ rɔ wä mi kɛ wal Nigeria. Nɛn kɛ bɛ̈kni ti ji̱ diɛn kɛ ti ca̱a̱r. Nɛn kɛ tiöökɛ ni thäär ɛmään. Where do you get that from? Kä kɛ ni kɛ i̱ kɛ gaat Yecu cikɛ liɛl liɛn rɔth kɛ ciöt Yecu Kritho raan Nazareth. Cikɛ liɛl liɛn rɔth kɛ ciöt Yecu Kritho raan Nazareth. Kua kɔl a ben moc kɛ i̱ ti kɛ kɛn kua lɛ guic bɛn. Kä dee yɛn wee bi Kuoth lɔcdɛ tɛth kɛ kɔn. No. A jɛn kulɛ tekɛ rɛɛth ɛ pɛny ni liɛlɛ. A jɛn kulɛ tekɛ buɔth mi pɛny ni liɛlɛ. A jɛn kulɛ kɔl ɛ no̱o̱ŋ Riɛk Macar mi kui̱c mɛ lɛt ɛmɔ. Kɛ ɣöö na mi ci liɛl yɛn kɛny ɛ thilɛ mi ŋäc kɛnɛ ca Kuoth lɛl ɛ ɣä gɔaa ca ŋu lɛl ɛ gɔaa la ya nɔŋ ɛ kuäär mi jiääk. Mɛn tɛ kɔn nɔŋ kuäär mi jiääk mi cuarɛ Riɛk Macar 34 years ago. Cɛ liɛl lan ku ŋɔth, cɛ liɛl lan ku ŋɔth, thilɛ mi ŋi̱i̱cɛ, thilɛ mi ŋi̱i̱cɛ, cɛ rɔɔdɛ luäk, cɛ kɔn luäk, cuɛ te thi̱n 34 years. Mɛmɛ ci ben i̱ ɣöö nɛnɛ banɛ rɔ nyir kärɔ. Kɛ ɣöö ciaŋ mi cɛ ku contradict mi ci ciaŋ ku jiääk ɛ ca ku jiääk. Banɛ rɔ cu nyir kärɔ̱. Banɛ rɔ cu ma̱a̱c kärɔ̱. Mac ŋak ŋak, mac ŋak ŋak. Luɔmä ciekdu, luɔmä ciekdä. Ci ciaŋ cɛ cu wä tɔt. Cɛ Kuoth wi̱cdɛ cu yic. Kɛn Christian ti kɔn ti cual kɛ pastor kɛnɛ elder kɛ deacon ni kɛ bishop ni. Te di society kulɛ luɔk ku kɛ lɛ cuɔt kä society. Wä kɛn kɛ mi lom kɛn tha̱a̱ŋdɛ. Wä kɛn kɛ mi naŋ kɛn yio̱o̱kiɛn. Wä kɛn kɛ mi lom kɛn tha̱a̱ŋdɛ. Wä kɛn kɛ mi naŋ kɛn yio̱o̱kiɛn. Ce̱tkɛ pastor ɛ ciaŋ ɛ ruam kɛ cäŋ kɛ dan. Pastor ɛ dan a te ŋuɔk lɔ ni kɛ dɔɔk kä ruam kɛ jɛ. Bä lɛl ni ŋɔth ɛlɛ luaak Kuɔth ɛmɛ ci bi pal thi̱n ɛmɛ yɛ lar diɛw jɛ Jubɛ mɛ ruam jɛ thi̱n ɔ ɛn gat ɛmɔ. A jälɛ kɛ bi̱i̱ mi cikɛ mi lɔw ti ŋuɔk lɔ ni kɛ dɔɔk dɔɔk yɛ cio̱k kɛ dhɔr. Kä dee kɔn kɛ pɛk kɛ ɣöö yɛn dee ŋuɔk Kuoth rɛl gɔl rɔɔdɛ derɛ kɔn thaadu derɛ kɔn luäk no. Pastor mi tekɛ dɔk ɛ duŋ jɛ dɔk lɛ ka̱m la derɛ lɛ gɔaa ciɛ mari. Ruam kɛ jakä dɔk ŋuɛ̈tdɛ ɛn ŋuɛ̈t ɛ ŋuɛ̈t ɛ ŋuɛ̈t. Diɛw ɛ yɛ mi yɛ puɔt cɔr giɛɛr kɛ ɛ jak gaat cɛ lac kä nyan ni nyin yɔ̱ɔ̱r nyɛ wuɔr ba jal pac kɔ ɛ liɛl to. Dɔk kɛ naan ciɛ kui̱c dɔk ŋuɛ̈tdɛ kɛ ɣöö tëë duun ɛmɛ dɔ̱diɛn mi go̱o̱r ɛ go̱lä ɛ liɛl to. Ruam kɛ jɛ cɛ di̱k kɛ ni wi̱diɛn yiëë. Cuɛ lɛ wä tuni kɛ wut mi di̱i̱t mi nyuur kɛ nyuur ɛ ca la wä ɣɔak ni pec cun a cua rom diɛl a pɛl cua wut mi di̱i̱t la wä kam diɛl a. Yɛ ciök Kritho ya vɛl a cuak dhap a yɛ dee lɛ wa yɛ dee tekɛ ci nɛ tekɛ Yecu. Ŋa̱cɛ jɛ gɔaa mɛ ci nɛy luäkɛ ɛ mi bä kä kɔ ɛ mi bä ni liɛla. Ɛ mi bä ni liɛla gua̱n cuŋni ŋa̱cɛ jɛ gɔaa. I am very optimistic and super humble. Ma ci kɔ luäk kɛ jɛ mɔ mɛ jiäk kɛ society dam mɛ ji̱n gua̱n cuŋni ŋa̱cɛ jɛ gɔaa bɛ raar ni liɛla a. A yɛ dee lɛ gɔaa ya bɛ rɛy wa. Gat yɛn jɛ bɛ jɛn yɛn a kɔ rɛy wa ya bɛ. Cɛ lac kä nyan ni nyin yɔ̱ɔ̱n nyɛ wuɔ̱r ban jal kuay duɔl. Jɛn yeen ɔ kɔɔk kɛ gua̱n jiäkni wa gua̱n jiäkni mɛ cɛ ku ceri kɛ nyɛl puɔt ma kuëë kɛ ni mi ŋɛ tɔ̱ŋ yɛ yɛm. La pastor la ja̱ ram kɛ rɛy luaak Kuɔth kɛ ruem ɛ lual kɛ ɣöö lo̱kɛ gat ɛmɔ mɛ dee ben ɛmɛ ni ŋuäk dee dɔ̱kɔ. Lo̱kɛ jɛ dɔ̱ŋ dee la̱t ɛ bä ka̱n ala ɣöö lo̱kɛ jɛ. Thɔr ay rom mɛn ti liɛl pɛny kä dee kɔn a pɛk kɛ ɣöö yien dee dɛn wa bɛ kɔn a thaadu. No. Ɛn mi ɛ ram mi stupid. Ɛn mi ɛ ram mi kui̱c ŋuak. Ɛn mi ɛ ram mi kui̱c tëkdɛ. Kɛ ɣöö ji̱n mi kui̱c ji̱ tëkdu. Mi ci rua guic ji̱ kɛ cäŋ däär kɛnɛ wäär mi ci rua guic ji̱ ji̱n human ɛmɛ. Aŋa cak ji̱ mɔ. Mi la rua guic ji̱ kɛ nɛɛn. Deri aŋa ji̱ aŋa cak ji̱ mɔ man mi cua lɛ di ɛ bɛ yiey ku pal piny ɛ lɛ yiey ku a wäl lik. Mi ci wee guic ji̱ rɔ ji̱n kä ruaadu. Ɛ jɛn gua̱a̱th deri car kap thi̱n deri aŋa ji̱ ɛ. Gat ɛ ɣän gat diɛw jɛ car rɔɔdɛ cak baŋ. Car rɔɔdɛ cak baŋ, there is somebody. Guic rɔɔdu kɛ nɛɛn. Päl waŋdu piny kä nɛɛn. Min rɔɔdu guic ni ji̱thniku ni wäŋniku mi ruac ji̱. Ŋäcni rɔɔd ji̱n ŋa? Kɛ ɣöö ji̱n mi ken diɛ ŋa̱c yɛ ji̱n ŋa? Thilɛ mi deri wä ŋa̱c raar i̱ ɛŋu? Deri wä la̱t ni kui̱c, deri wä la̱t ni mi kui̱ci bä. Human being bɛ rɔ kɔl i̱ study. Who am I? A ɣän ŋa? Ka̱a̱w bi Kuoth ɛ cak. A jɛn Kuoth cak ɛmɔ puc. Ɛ? Kɛ ɣöö deri ɛ cuɔ̱ŋ ŋa̱c ci rɔɔdu cak kä rɔɔdu. Somebody made you up. Kä somebody nɔmɔ, where is it? Bia ŋa̱c ɛ wee ja̱a̱k rɛydu. Cä te gua̱a̱th dɔ̱diɛn. Cu wee ja̱a̱k kä thärɔw. Cu wee ja̱a̱k kä larɛ. Cu wee ja̱a̱k kä thɔɔk, cu wee ja̱a̱k kä yɔm, cu wee ja̱a̱k kä ga̱a̱c liɛl ɛmɔ cak ji̱ mɔ. Cu jɛ lar i̱ ja̱a̱k nhial. Cu jɛ lar i̱ ja̱a̱k piny ɛmi. Ɛ jɛn ji̱n. Ɛ jɛn Kuoth ɛn ɛmɛ, ɛmɛ jäl kɛ ji̱n, ɛ jɛn yieen dee dɔ̱ŋ gɔaa, ɛn bɛ kulɛ yiëë kɛ liɛl nyimuɔɔrɛ, ɛ jɛn gua̱n cuɔ̱ŋni. Bia ŋa̱c ji̱ Kuoth ɛ rɛydu. Mi ci nyinku diaal mi cikɛ jiäk, cikɛ jiäk la wi̱i̱ ɣɔn ɛmɔ bɛ jiääk, bi wi̱i̱ ɣɔn ɛmɔ bɛ jiääk, bi wi̱i̱ ɣɔn ɛmɔ bɛ jiääk. Bia ŋa̱c ɛ ɣöö nɛnɛ ci Kuoth rɔ back up a little bit, but kɛ ba̱ny ni yiëë kä wä bi lɔ yiëë. Cɛ tin gɔw ni derɛ ka̱m ji̱, cɛ kɛ keep aside kɛ ɣöö you are doing bad. My sister, my brother, my fellow Nuer. Dil rɔɔdu guɛc ji̱n kä rɔɔdu. Min ca lar a ɣöö nɛnɛ nhɔk rɔ. Nhɔk rɔɔdu. Päl ɣöö ca lar i̱ nhɔk gua̱n thieekä di ciöm a nhɔk rɔɔdu. Go̱rɛ ɣöö nhɔk rɔ kä rɔɔdu. Kɛ ɣöö wa mi ken rɔ kɔn päl kä ji̱n kä rɔɔdu. Mi ken rɔ kɔn nhɔk. Where in the world dee rat rɔ̱diɛn dee riɛw wä nhɔk? Know yourself ɣöö Kuoth ja̱ rɛydu. Ce̱tkɛ min ca lar i̱ Baibol ɛ dee ɣöö nɛ i̱ ta̱yɛ rɛydɛ i̱ kä bä te rɛydun. Ta̱yɛ rɛydɛ kä bä te rɛydun. Tɔ̱ kɔn rɛydɛ kä te rɛydan. Ɛ jɛn yiëë. Kuoth ɛ yiëë. Kuoth ɛ yiëë. Yiëë yiëë kɛ ɣä mɛ. Yiëë ruac kɛ ɣä mɛ. Kɛ ɣöö yiëë mɛ mi cɛ rɔɔdɛ gua̱th. Ɛ jɛn ɛ kula liŋ inɛ nɛ ci ɣɔɔdu guut ji̱n ŋak. Mɛ canɛ kula ben predict ɛn ɛnɛ i̱ bi ɣɔw guut kɛɛl. Ram ɛ kui̱ ɛ lar yɛ mɔ bi ɣɔw guut kɛɛl, I don't know. Okay? Pal ɣöö ca lar ɣöö i̱ cäŋ anɛ gat kiɛ gua̱n i̱ kui̱c ɛ ben gat ɛ Kuɔth. Yes. Gat cup wee Yecu Kritho ran Nazareth i̱ yɔm. Gaat kɛ kɔn. Kɔn nɛy ti kui̱c jɛ banɛ li̱w yɔɔk ɛ thiaŋ, banɛ li̱w yɔɔk kɛ muɔ̱ɔ̱n, banɛ li̱w yɔɔk ɛ cäŋ däär. A wa cäŋ ɛn ɛ gat. Ɛn ɛ gua̱n kärɔaadɛ ŋäc ɛmɔ. Bi cu wee dɔ̱ŋ ɛ gat i̱ ɛ Yecu. Dɔrɛ ku la Yecu di kä ca wee ɛ jɛn gua̱n kɛ gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl rɔ. Kuoth kɛl inɔnɔ. Di Yecu jɛ kulɛ kui̱c di. Ji̱n bi ɛ yiëë ŋa̱c ɛ ɣöö gat ɛ ji̱n. Kɛ ɣöö ɣän böth bä la tämɛ ruacɛ kä radio wä tämɛ ruac. I̱ yɔm mi cä thuɔ̱k kä radio cä ka̱c raar dɔ̱ŋ tëë mi deŋ ɛ wä näk. Wa ciɛ ma̱a̱rä kä ŋuc raan ku tho̱ŋ wä näk ɔ. Kuecä jɛ bä wä li̱w, kui̱c yɛ bä wä li̱w. That's it. Ɛ jɛn ben guur ran ɛ wa cä ta̱a̱dɛ kɛ ni ɛ waŋ i̱ kɛn ɛ wum kɛ thok. Biɛ ŋa̱c i̱ ɣöö ji̱ la gat ɔ kɛ ɣöö kui̱ci cäŋ bi li̱w kɛ ji̱. Baibol Yecu Kritho raan Nazareth ɛ cia wä translate ɛ jiäk ɔ ɛ cia language ɛ wä naŋ ɛ jiäk. My understanding ɣän ci bi rɔn bol gat ɛ ɣän. Kɛ ɣöö I do not know when I'm gonna die. Ɛ yɔɔk kɛ thiaŋ ɛn täämɛ ma ta̱a̱ ruacɛ ɛ run. No, no one knows. A wa cäŋ ɛ ni gat ɛ ni gua̱n kärɔaadɛ ŋäc ɛmɔ. Mi luni ɣöö jɛn Yecu kɛ ɣöö jɛn gua̱n kɛ gat kɛ Yiëë Kuɔth in gɔaa rɛl Kuoth kɛl inɔnɔ. Dee Yecu jɛ kulɛ kui̱c di mi bia wä refer inɔ yɔ no. Biɛ ŋa̱c ɣöö gaat kɛ kɔn kɛ kɔn la gaat ɔ. Guut ɣɔaa a ram kɛl kärɔaadɛ. Thilɛ guut ɣɔaa mi bi ben kä 7.8 billion human being on earth. No. It will never happen. My sister, ji̱n ku Nuäär nɔmɔ, ji̱n nyɛ Nuäär nɔmɔ. Dil rɔɔdu guɛcɛ ji̱n ŋa. Nhɔk rɔɔdu. Cu ja go̱o̱ri bi raan lät kä mi jiääk kɛ nhiam. Inɔ mi jɛ raan lät kä mi jiääk kɔŋ kɔ̱ɔ̱c kɛ nhiam before you blow. Go̱o̱ri way forward to forgive that person. Te diaal a tɔ̱ cikɛ jiɛɛn kä society Nuäärä kɛ 1991. Nothing there right now. Ɣöö nɔ lä lac kärɔaadɛ ɛ jɛ lac ci duɔth ɔ lä cieŋ Nuäärä. Lac ɛ ci ku tuɔɔk a ta̱a̱ pa̱ny ɣöö nhial a la palkɛ, nhial a gua̱n yiëëni kɛ ɣöö nhial a yiëë diaal bi jaak bikɛ kɔc. Mɛ nɛy ti ca kuny bi muɔ̱nkiɛn bikɛ rɔɔdiɛn jaak bikɛ nip amäth. Nhial a la bä a ta̱mɛ ca riɛk ɛ nhial. Lo̱k kɛ ni nhial ta̱a̱ pa̱ny ce̱tkɛ ciɛ kuɛk. Näk nhial na. Mi̱i̱t nhial ëë ca kulɛ lar ɛ tha̱a̱ny. Kä Nɔɔwɛ Yecu i̱ ci i̱ thilɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ba nyɔk kɛ däk kɛ pi̱w. Mi cɛ dee wee bee kɛ ba wi̱c muɔ̱ɔ̱n däk kɛ pi̱w bi mi̱i̱t ɛmɔ bɛ rɔɔdɛ blɛn. Tëë di ta̱a̱ pa̱ny ca riɛk ɛ mi̱i̱t ɛmɔ lo̱k ni nën ɛ kä kɛm. Näk ɛ na. Ɛ jɛn gua̱a̱th ɛ banɛ ŋa̱c thi̱n ɛ ɣöö nɛ there is the problem kä society duŋ Nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ cu tuɔɔk ɛ ta̱a̱ pa̱ny ɛ ɣöö wun Nuɔ̱ɔ̱rä kä rɔaadɛ la rɔaad näkɛ ɛ bi ŋuɛ̈ni ɣöö näkɛ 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 tɛt. Tɛɛt kɛn kɔn mi tekɛ tɛr kɛ kɛ canɛ te tɛr kɛ kɛn ta̱a̱. Can ja̱ŋ dee lar. Can bar dee lar. Can cay dee lar. Can däpɛ dee lar. Can ɔpɛ tuaar ji̱ kɔ̱kiɛn can kɛ dee lar. I̱ yɔɔ mi cikɛ dee liɛp ɛmɛ banɛ liɛl lan bɛ ŋuɔth kärɔ̱. Ciɛ mɔ ci lɔw liɛl yɛn ŋuɔth kärɔ̱ ca wuni ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m wuni da̱ŋ wäl dhieec ca kɛ näk kɛ kɛn kärɔ̱diɛn. Ciɛ mɛ ci Gaa-jiök cikɛ duɔ̱ɔ̱r nyɔk ɛ pɛɛl kä Nathɛr County i̱ wa kumɛ. Kumɛ diɛn wä kɛn a duac mac a lo̱ dhɔl kɛn ɛ kumɛ. Cikɛ kumɛ thuat piny kä ca kɛ thuat piny. Ca kumɛ mɛ cual kɛ kumɛ Jinub Sudan ca luth kɛ thok wut kɛ mi la cual kɛ Riɛk Macar ɛ kucɛ lɛ tuan mit. Kä kɔn cu kɔn cu wee Riɛk Macar nɔŋ ni kɔn mi gɔaa kä nɔŋ ni kɔn lac. Lac cɛ kulɛ ba̱ny kɔn cɛ wä mi̱th ja nyuurɛ mi̱thɛ. Mi̱thɛ la jiök ni yɛ yɛn yɛ diɛl ëë ɛn kumɛ wä ŋo̱r lɛ gaarɛ gua̱a̱ŋ ëë liɛw ɛn thɔŋɔ a dee kumɛ ŋo̱r mi tɛtɛ kä mɛ mi̱th mɔ. Ɛ min kuay lal ŋa̱cɛ Nuääri ɛ dɔ̱a̱r. Ɛ jɛn dɔ̱ɔ̱r ɛmɛ ca ŋa̱c a bar mɛ danɛ ɣöö Nuääri ɛ buɔl. Lɛ liɛl nyiman a wä dɔɔr jɛ wec. Bɛ wi̱cdɛ wä riɛt dee wec bɛ liɛl ɛ kulɛ riɛt dɔɔr. Kä dɔɔr ɛmɔ jɛ liɛl ɛ riɛt thi̱n ɔ ɛ jɛn dee yak ben kɛ jɛ mɔ kɛnɛ gɔl kɛ tha tuut kɛ mɛ la yual ɣöö go̱o̱r dee liɛl ɛ kac. Ɛn di thiet di wun Nuäärä kulɛ guic ni dɔr guic jɛ ni nya kɔŋ ɛnɛ nya luaak kɛ nya yual kɛ nya muɔ̱ɔ̱n kɛ ŋa kɛ merɛ bi dee wec ɔ. Lo̱k wun Nuäärä ni wut mi bi ɛ ben jek lacä. Lo̱k ciek Nuäärä wut mi bi ɛ ben jek lacä. Lo̱k ɛ yɛ. Ɛ jɛn ɛ bä guic ni dee wec kɛ nya kɔŋ kɛnɛ gat kuɔth ɛ dee ben ɔ. Ɛ yak ɛmɔ mɛ cɛ kulɛ wä dɔɔr jɛ wec ɛmɛ dee jɛ kulɛ cam. Lo̱k ɛ ɣöö guic ɛ jɛ guic lo̱k guic ɛ ni gat kuɔth. Guic ɛ ni gat kuɔth. Gat kuɔth mi wee a yio̱o̱ ciɛ maar ɛ gat kuɔth ɛ ben ɛ gat ɛ cuɔl nya maar ɛ go̱o̱r nya kɔaŋ ja ben bikɛ rɔ̱diɛn cu bar ɛ. Ɛ yɛn ŋa liɛl yɛn gat ɛ yuac bikɛ rɔ bar bikɛ rɔ wä tɛ̱̈ɛ̱̈. Ji̱n guic ni ley ɛ tɔ̱ dɔɔrɔ. Ri̱t ni thar ɛ wi̱c. Ni ɛ ɣän mi ni ɛ ɣän ɛ ta̱a̱ pa̱ny dup thil ciëmɛ ta̱a̱ mɛ la naak wä cuɔ̱ŋ ni mɛ ta̱a̱ pa̱ny mɛ la naak wä cuɔ̱ŋ ni mɛ. Ɛ kä bathroom ɛn ɛ bathroom ɛ a thar riɛt kui̱c ɛmɛ a thar riɛt kui̱c ɛmɛ pek jɛ wä ca thar riɛt thi̱n ɛn la thar wä ri̱t i̱ wi̱ni mi bä. A wä ti duël ca riɛt puɔ̱ny duël kui̱c ɛmɛ ca riɛt puɔ̱ny duël kui̱c. Ciɛ ɣän mi ŋuɔ̱t a ta̱a̱ pa̱ny a ta̱a̱ dɔɔr a ŋuɔ̱t a dee wec na pa̱ny. Ey, duŋ bärɛ mɛ dee tɛk seriously. Dee ɣän liɛl a dit wi̱c. Dee kulɛ guic ni ɛmɔ bi ben dee liɛl a pa kac. That's all I care. Ha? Nuɔ̱ɔ̱rä buɔl. Mac ma thiecdä. Ciɛ mar ni nuɔ̱ɔ̱ri. Tɔ kɔn kɛ riɛk. Kä riɛk ɛmɛ bi ɛ nööŋu, bi ɛ nööŋu banɛ rɔ ben, banɛ rɔ forgive. Mi ca rɔ ran bi forgive society nuɔ̱ɔ̱rä. Cä South Sudan ciɛ bi mɛ ruac. Mɛn cɛ tuɔɔk ca wuni ti jɛn, wuni ti ŋuan ca kɛ näk rɔ lɔɔkä nɔmɔ. A lɔɔkä rɔ̱diɛn ni pi lath rieny nɛ lɛ ci lɛ pɛn. Kä ca gaat ɛ ti thuk kä kuac lual thuan ɛ kumɛ. Kɛ läkä mi ci na dee näk. Ɛŋu bi kulɛ pen wä banɛ thuk ya banɛ thil raan. Banɛ thuk banɛ thil raan. Unless ci kɔn course change. Unless canɛ course canɛ jɛ change. Mi kɛn kɔn ɛ change. Oh yes. We will not have nowhere to go. Ti kɛ kɛn go̱o̱p la ni kɛ thok nath. Kɛ thok nath na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Kä gatdä duŋ ti̱i̱t ɛmɛ gat ɛmɛ ci lɛ wä kä social media, gatdä ci lɛ wä embedded, gatdä beautiful duŋ ti̱i̱t ɛn gɔ̱a̱ndan cä ciötdɛ cä pa̱r wec. Mɛ lɛl gal a ruac yɛn ɛnɛ i̱ tëëkɛ cul kɛnɛ mur ti la muɔ̱ŋ. I̱ lɛ mur la kac a kac yɛ i̱ ka̱n a lom. Kä bi cul wen ɛnɛ i̱ ka̱n luɔm. Language mɔ, what that young lady mean about it? Yecu Kritho ŋu dee nɛy te riɛk kɛ generation mi la cual kɛ generation puɔc inɛnɛ mɛ. Ɛŋu dee internet nɛy moc kɛ riɛk inɛnɛ la gat la dhol ti tiɛɛni a bä nhial kɛ ti ka̱n mi liŋ. Mur kuk, mur kɛnɛ cul kuk la muɔ̱ɔ̱ŋ kuk la liŋ ɛm gua̱a̱mɔ. Te ni ji̱ lumɛn mɛ ruac kɛ mɔ luɔm kɛ ni ji̱ ɛn. Ɛ jɛn cul kiɛ tekɛ nyuurɛ kɛ ta̱a̱diɛn ɛ cul kɛnɛ mur kuk la diɛl guɛc ma muɔ̱ɔ̱ŋkɛ. Puɔc generation. Puɔc generation that. Ŋuc cu internet wee tɔt tɔt tɔt. Ɛŋu ku dhol nɛy muec kɛ riɛk nɛn ɛmɛ cia mar. Kɛ kɛn la tuɔɔk ku society mi cɛ desperate kɛ everything. La ti ka̱n mi la ka lat kɛ rɛydɛ. Ɛ jɛn jiäk society. Ɛmɛ la gat a päl kä social media kɛ mi kɛn a analyze a gɔaa. Mi jiäk mi ci thi̱n mɛk gat ɛn beautiful ɛn dan. Nyam ɛn beautiful ɛn dan dee yɛ jek dɔ̱ŋ ɛ 18 kiɛ 20. Beautiful lat ɛn mi ci thi̱n mɛk. Kä wëë mi nyueeyɛ tëë te nyueeyɛ te ce̱tkɛ riök tëë te nyueeyɛ. Ɛ murɛ jɛ la gua̱n kac kä mɔ. Lo̱kɛ ɣöö luɔm kɛ jɛ kä la raan ɛ jiök ëë berɛ. Ila tɛm tɔt ɛ wee berɛ bi puɔ̱ny mɔr in di̱i̱t bɛ wee cupɛ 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 aa. Bi tɛm tɔt ɛ nyɔk ɛ mi guɛl ɛ jɛ rɛc ɛ bɛ wee berɛ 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 berɛ. I̱ yi̱i̱th ɛ wee yɛ thia̱r ɛ tɛk ɛ dɛc ɛ diaal. Ɛn bɛ yaw a kam kuɛnh aa ŋuc ci liɛl yɛn kɛc in ɛn bɛ gat ɛ puɔ̱c generation. Ɛŋu yu puɔ̱c generation ɣɔw däk in ɛn ɛ. Diɛw jɛ ci riwdun diaal wec ɛ bidio mɔ. Ɛn cä nɛn ɛ jɛn ga̱a̱c jɛ ga̱a̱c kɛ hee. A dɔ̱ŋ ɛ jɛn ɛ a gɔr ɛ Baibol ɛ bia ti ga̱a̱c kɛ na ɛ bia kɛ liɛŋ bia ti ga̱a̱c kɛ na ɛ bia kɛ nɛn ɛn kɛ jɛ tuɔɔkɛ. Ɛ ɣöö lel mur lɔ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛnɛ cul gua̱a̱ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thi̱n ɔ. Ɛ jɛn dee gat ɛmɛ jɛ kula ka̱m naath ɛ dɔ̱rɛ thur ɛ gua̱a̱ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thi̱n ɔ dɔ̱rɛ lath kä social media gua̱a̱ ruac kɛ thi̱n ɔ. Ɛ bi cul wee ɣän ɛ bi mur wee cupɛ ba gam rɛc jɔ ɛ tɛm tɔt bɛrɛ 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 bɛrɛ. Cɛ puɔ̱c generation.